Hur hamnade ditt blod i annans lägenhet? Allt gick så fort. Annans granne har identifierat dig. When the feeling is gone at the breaking of dawn. Visst var det så att du och Anna hade ett stökigt förhållande? Du kommer bli åtalad för det. The wind at my back. Don't give up on us now. Don't give up on us now. I'm gonna leave this ghost town. I'm gonna tear these walls down. I will never look back. With the wind at my back. Don't give up.